Par exemple, Oslo est assez, en Norvège est assez radical et interdit le diesel les jours de forte pollution et elle va l'interdire tout simplement radicalement très bientôt. Copenhague au Danemark, Stockholm et Göteborg, les villes scandinaves de certaine manière sont très en avance, mais il y a aussi Berlin par exemple, qui depuis plusieurs années a un système de vignette verte qui interdit aux véhicules polluants et diesel d'aller dans le centre-ville. Donc c'est tout un mouvement général pour diminuer la circulation des véhicules diesel dans les grandes villes européennes. Et vous imaginez-vous que dans 5 ou 10 ans, à Paris et dans les grandes villes en France, on puisse comme ça interdire complètement le diesel les jours de forte pollution? Ah, c'est assez probable.